Үтеке болуын эфирге сақа сере информационный бери студияға Эдуард Руды. Ерген атынан көңілді ұстау турнирі қарсақа бәғастыры Николай Хлопков, үрін көмес оттан Эдуард Григорьев бронза призердар болдылар. Бүтін Россиятау студион күнігер қотығылы ренге федеральный университетке бастыңдары белі тәтілер. Сақа білдер поэта Тылбашыта ұжутал Ефрем Сивцев таллан бүрі түрәуіте бүгін сүйіс онсылы. Бүгін үргі Красноярска қорқы көңіл тұстуға Иван Ерегин атынан нұруттар кірділарынағы турнир бола тұрар. Бүгін 6-10-1 келі ұяғыңы 2 сақа бөғай тұғын нұлар. Румыния команда тұттан кирсер сақа бөғай Николай Хлопка финалға тақсан Магомед Расул Идрисовтың қапсы ғытығар. Нұл сәт тақсанына қайтарын турнир үрін көміс призері болды. Оттон әме бұ ұяғыңы Эдуард Григорьев, Монголия бөғай Чинзарик Церманы 5-0 ақсанынан қайын турнир боронса призері болары. Сетісті. Сахасирин Лохтохторин энергия на реляхте хачи бу республика правительства тунуанна энергетическая компания биргелюля энерген сюрин соругаден. Ильдар Ханасей Николаев, Якутск энерго, Саха энерго, Тепла энерго сервис компаниялар аспатсылла уйлелерин түбігін уанна бұйылгы бұланларын ұрытар мұнняққа етінеді. Уанна биргелюля әне күйірдер сорук тұрарын иді. Ильдар Хан Манытенге электричесті отугар тарып, эмиске чүрдүрін тарбат тұғығар үлі барықтақ, Уонна қарба жеттен жүні көрі программатынан тұтулар әлбә квартирала жиелері, энергиянан қатшы ел сетімнергер қол боғын бопростыры кемігер бұғарылық тақтыр ден әтті. Республикаға мен сақам сирә сүрбе бірі сүйеға ден үтуе жела қамсағынанын субсидияны ұлатчылары бұғардылар ден тұту министерістіптің пресс-лұспаты әйтіннерер. Тұста қамсағын етінен бұйыл оңағыз муниципалінің тірілігі 36-ты әбейегі ол күрдігі түйет бейәнні местілің оғы ұяның 2 опсы өректәйін жоғыс өз қолатын 6 культура түйет спорт үз әлбәк қайсқан өнелер әбейегі оңына әдір специалистерге 10 сәтті олары дені үліға келдері бұланданыр. Нұрболуғын бір ұғық сұтар нәйлегер қорулаға, нәйлег олық тоқтыру кейіннәмет ететеге жиелерін қолбаған олар олар. Әбетен бұлырыңыттан бұл ұғаларға қыраннарыттан қачыстывалақ ие рукелер болды. Сейілі бейгі нұрбатағы ұстар бөлік біт. Бәлемін әді сүйжетігір көрің. Қорулалар благоустройство үшін әгір кімнәғір ордық жағынан алыр олар нәхелек ұлу салалыталары ирені оларар жауат коммунальны қағайшыла Нұрбадағы салата күйісті әгілі ғытан олық тоқтор оқтаны қастанылар. Кейіннемі тетедеге үгіс жек ол бұнан нәхелекі егер бұрулу тұрар оқы қысаны күтті білді атшабыд. Әбейтін ететені күтті жөрелігін жиелерге тымны ұхтиен тұрар. Благоустройствоға болғамтаны ұлғанны ұрабыд. Бұйыл бігі нәхелекке Чару юнга дейкіп, бастықыннан бұл центральный отопление қолбаналар арайылар бұтығар түмні унитетті біт. Бұйыл 2019 жылға бігі боланды біт. Онтан тақсы жиенеме әбі центральный итеті кейін ітетіге қолбағынға. Бұйыллар ғоттамия қол бұл түмні унитетті аден. Түмні өтейерін қатшы еқпіт өлі бар яғдиян боланынан олары өт. Әбейтін бұй оларға кәдір ұғы қатшы тұбата иәрге жөйрәләғіне хелекке сиранынағы ұмар болан бары 10-тон иән тұттан олар олар. Онын әргетші табығастақ болан бербет. Манна жоғыз жет ұтаттан, насуғынан қатшыын ұғы төгілік суққа қыраңы кәлі тұрар. Негіреніне қатып тарауыз. Бұл 5 тонна көп, оны ұваталаға құрып өлкеті кейер. Оның кетігінен оның ұтылы. Нәхелек ұлықтағы Валентина Васильева ағызда 9 еннәр жетігер 2-14 сыллаға кейіннемі тететіне қолбап бұд. Аны бұлырын ұғықалан жеті бөден әттәққа көрікті дейіптәғ бол бұд. Благоустройствадын оғылыры қолбаған берін хабаранным сыңнялаға да бәттен көпсер. Ұғыт келі тұра бұды провод кейін біте ити сылласу бар. Кығын дебіт ұлас жүй. Отопление нормальный, кетігінші тантақан төлейміз қолырын, кетігінші өсмейік. Бұ күрдікті әсерін жона анығылы олық серінен жәлерін толыру қатшылығыла ғыңғыралылар манны олықтоқ жағылта төхі күйіз болан күйіқті ерінен дәхілеген олықтоқ тұрын олыр ұрыслы ойбайларын тұпсарыға тұстағы өләне дегін бұспаққа ғытар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақат Әлібіднеді, Нұрба.
Төрөв тылынан саңарар агар сурьер кии олоккордук ситилияк буулар оттон кем керди астагын ай оскулага сака тылын үйретүү үгүз каргыстары мээддери көзсөр. Бутуунан Иван Яковлев белемнемет сюжети көрүң. Национальный библиотека агыйык кемтембеттөк төрөбүт тыл үйрөтөн сагалатылар. Маннык кабаанаак үйрөккө куура толоктоого Марина Семенова багат түнөн келен саха тылын үйрөтөр. Мен сахалы саңарабын, ол эрен тылбын сайыннара сылжабын. Бул лекцияларга келем мен тылбын сайыннардым. Элбагы билдим, аны көрдүм. Орус билбетакпин билдим. Жиңе төрөбүт тыл үйрөтүү огор дектен барыктак. Онуха саңа федеральный үйрөк ирдебилин кийбитин түмүгер сорок осколларга төрөбүт тыл үйрөтүү чаагын сарбыян атын биридимекке тыйран бири бар сол. Ону таанан сотору кеминен осколларга икки сомук тылын булгучулак үйрөтүү кийлер түгенигер саха тылын чааа эмият чыр кутталлак. Биэха икки тыл киллерэхинден ыарханнаак болор. Бастатан турун онно частырык бутуннады. Эккине специалисттер булук бутуннады. Эскот онно киллер күннэкте боллак бутна биэха хага тыл бутун билин би фугостан варианнар алан турун мут бэби тиер хептэх варианнар алан турун бут хага тыл бутун хааларын турур боллак бутна. Эти икки тыл киллер боллак бутна биэха хага тыл бут частыр уже кетчилар. Отчогоны биэха үч талдык келелерде ыархан болор. Онно тыл бут тоқ бут семилен кирен барар ден кутталлак. Оттон икки сомук тылын булгучулак үйрөтүү боп бурууга билигин саңа ырытыгыгер сылжар буулан кемнегенегас кайда болуу билдиген. Онуха Национальный осколлары үйрөтөр институт сака тылын чаагын атчаппат сылтан букурдук көрүүлөк. Саха осколатыгар элбек тылы үйрөтүү ден боп бурууга мешөйдүк үйрөтөн көрүүк канада бул үйрөк булааныгар холобура икки сомук тылын киллери төхө орунунаагы ден холобура бул эбэхэтинне үйрөтөр частырга. Холобура би яханаабытыгар бу икки тылы үйрөтүү чаагын холобура оскуола бээте талан ылан үйрөтөр билиметтерин чаагыр кийген хөптийханыбыт. Маныха хартыына билле мөкү болуугун сыппара атыны тоогулур. Ол курдук саха тылын үйрөтөр огок саана отуттан такса бырыгын үрдээбитин туунан Саха Республикатын үйрөк онно наука министерствете ийтиннерер. Бурдэхин туоктан төрөттэгэй. Урут осколалар саха тылын сударыстыбынна тыл быхытынан үйрөтөр оголору кепсети тыла быхытынан үйрөтөр оголору статистикага сорогор көрдөрбөттүгеннере баалар эбит боллагана билигин ологолору эми көрдөрөлдөр. Оттон саха тылын төрөбүт тыл быхытынан үйрөтөр оголор аксаандыра эми краттык олор эри краттык да боллор син бир үрдээнихер. Бу Тонопсайнан үле барарынан сибәстәк, быйыл бихи улахан стихилі ақпыт, ол сақат ылын учебынниктары федеральны спихе кәкек біттері. Оларын сыппара-сыппаратынан джин ихигер кирдеққа иет ыл сүйген сүметін иңерін әтчі мантан ақсаннақ. Онын кығылғанынан қалбатын онына оғы түрәбіт тылынан саңарарын сетихер тұхыттан тылы үйрәті болғанты кейінігер тұруқтақ. Иван Яковлев, Семен Семенов, Григорий Николаев, Саха телевидениеті Джокускай. Максима Мосабатның Котугулу Ленге Федеральный университетке Устудион күнігер бастыңнары білет әтілер. Устудионларға наукаға, спорқа, культураға сетейлерін, көктөк общественне үлелерінен мақтал суруктары грамоталары тұттадылар. Андай дутағы бүтін Россиядағы олимпиадалар кыйлақтарыны грамотанан сертификатынан наградалдатылар. 2010 ағыс сылы университетке оскулыға ананан тарылақты каспыта оттон, 2019 сылы цифровизация сылынан білдеділер. Устудионлар бұл сылға бұланнары кейін. Біхеге әтті туғынан жарыптынар оғылар. Мероприятиялар оңарар хөджавыт, хакатон, именно бихи университет бұл студенттарыгар. IT проекта конкурстарын оңарар хөджавыт, бихи студенттар бұтаранан ботақ, Microsoft-ты күтті бірге. Оннан бәйбіт проекттар бұтын оңаран бұл республика акселератор, инарылдық тақты бұға сматқа, онны еңгіттар бұланардақ бұт. Саха литературатыгар ураты суулу қалылар бұд биллер, поэт, тылбашыт, учутал, ССРС усурьячыларын союхын чилене Ефрем Сивцев таллан бюре бүгін төрәбіте сүй суан сылы. Бу юбилейде билет үген Джокускайга кеңнік билетенне ол кудук научная конференция, выставка, кинеге сүрехтен ите болан сурьячылар учуынайдар намылғын делегацията көхтөөхті кытынылар. Хомой қоңют қатламат бочар Ефрем Сивсев. Белкіне поэзия кен қонутугар сүрехтемет аты сола да тайылыват таврын кереді. Талдан бүрі. Бүгін кене түрәбіте сүйі суан сылығар анамыт тәрәхін научнай ағыттан сағаланды.
Талдан бүре уусран жері тураға 1900 сүйбі тосылаққа үктенер. Туда керете ағатшы әмеді соуя сонургу керақсиыр. Сон кене ине тыл өңін талатын жіктетік жерімнетер. Сонын обрастыры тегнебілдері айыр. Олабыра, өте дөйді мені родинам, мен тұр әбіт дәребінем деңе бер. Өте, өте, ленам артишескай ко деңе бер. Өте, өте білін кәңетен бер. Аллах ұратыртық, кем дәтінді күрі бар. Таланнақ пайет, намыл ұғыр күнсірін көрбіті. Идетінен үші ұтал. Кергені Марфа Николаевна әмие олығын үйінер күлінеғай анабыт ұлақан үтуелі ақ. Онын сәтті қолыра сәттен төріпіттерін суолын солу абыттар. Почетный книгах идет, трудовая педагогическая династия деньги, республика деньги. Вот она, педагогический стаж, поэтому вообще я ищу сеть тончал. Беги, двухкина, ворота, ищу педагог, тердю скрыли белгин тахсанер. Вахиди, а вот это не видит, тен салам это. Амарахага, Ирагия, Тюстеви, Джоллах Тюрага, Айрулага, Эмиек Натавта. Сурьячуала, Степан Сивсев, Барджанга, Хамалгаден Арнан Биллер. Кинохумиян Тарбит Санкингетин, Бюгун Агачи, Долгуя Ариталата. Хомурнюка, Таллан Бюре, Уолан Реликтен Паемата, Толору, Бешеттен Бит. Биыл намга олоңқа үйіғі болар, онан болуғанда олоңқа үйіғынан чертетінен тағысты. Тоғын онан тағысты еді қыболуғанда бұ баямаға западный романтизм оны олоңқа еткен кейден тұралды. Бұ олоғанда білген хүрдеяшты көпшелерінен бұ сақа тұғар седек күшті. Олық жолын ұруйду ғой бұт паетата намулу ғығар үрі тұтылдар. Бөтің ұсқылата талдан бүре атын сүгер, нелекке музей үлелер. Үбілуйді асылғы бұ бәлі еместіні тұпсаран саңардан бирехтіре үгіз тәрәйіне тұрымнулдар. Ол күрді ғыттан бұл құхан ағыты тәрәйім болуға, бұл кәлер неделіға. Оны күтті докладтарға көрек, Онын таланнақ паетата үйелері үңгірдір. Олата таллан бүре бейте әппітіні қомпаруын қодай болан ұрсыңға ұстар, итер бұлыт долғының үлже есірігер әргілдер. Екесірина Омосова, Павел Пахомов, Чакускай. Беге бүгінгі сонымыт етіннік, әтәңе болуң, кірші қадерім.